garingnya ini membawa kepada kematian, maksudnya sih meninggal dunia. Bila sempat kita membaca Al-Ikhlas 100 kali, maka bebas daripada fitnah kubur, bebas daripada diapit kubur. Karena menyeberang Shiratal Mustaqim itu nyaman lewat sayap malaikat, karena berjejak di jembatan kelebihan di sayapnya malaikat. Tapi waktu garing baca Al-Ikhlas 100 kali, maka pahing garing ini biar waktu garing tuh jangankan pembacaan, makannya kuliah apa nih pembacaan, makanya pahalanya ganal, pahalanya ganal. Yang penting dalam waktu garing itu misalnya sidinnya garing sebulan, dalam sebulan tuh ada 100 kali membaca, masuk aja sudah. Atau seminggu, dalam seminggu tuh ada 100 kali membaca, masuk aja tuh sudah. Itu keuntungannya bagi kita membaca surah Al-Ikhlas. Matinya dicatat sebagai orang nang beruntung. Nah, termasuk nang syahid nih pian. Nah, artinya untuk ilmu sudah tadi lah. Bilanya garing tuh nah, garing sampat membaca 40 kali aja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Garing sini meninggal dunia, maka dicatat sebagai orang yang mati syahid. Ada di sayuran kubur tuh. Hafal berarti kita sudah itu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tapi pas garingnya itu pada sembuh lagi sih meninggal sih. Jadi kada salahnya kita bila garing baca, siapa tahu habis umur. Ya karena kita ini pasti suatu saat akan habis umur. Makanya persiapan kita harus ada. Apalagi kekawanan sudah banyak yang meninggal, kekawanan sudah hilang bisa. Dan lagi pula ia suka berkhidmat atau membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim dan orang yang saleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan siapapun yang datang ke makam Rasulullah maka dilayani oleh Syekh Samban Al-Madani, ditolongi oleh Sidin, dipimpin ziarah oleh Sidin ke makam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar guru maksud dilayani atau dibantu di sini, maksudnya disiapkan Sidin gasan mandi, gasan makan, disiapkan Sidin keperluan macam-macam. Itu maksudnya Syekh Samban melayani orang yang datang ke makam ziarah ke kubur Rasulullah. Dan lagi pula ia sangat kasih sayang kepada Tuhannya dan benci ia kepada yang dimurkainya. Maksudnya Syekh Samban ini bujur-bujur menjaga dari apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kalau belajar sifat 20, di antara sifat 20 sifat Allah yang wajib itu adalah ilmu itu artinya tahu, mustahil jahil, dalilnya wallahu bi kulli syai'in alim, dan Allah dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa takut membuat maksiat. Kenapa? Karena sebab Allah senantiasa mengetahui halnya dan perbuatannya. Jadi kita kalau belajar sifat 20 ini belajar masalah ilmu, maka takut membuat maksiat. Ketika kita belajar masalah habis ilmu hayat sama, nah ketika sampai di sama kita takut berucap nang haram. Kenapa? Allah mendengar. Ketika sampai di basar kita takut juga berbuat maksiat. Kenapa? Karena Allah melihat. Nah jadi itu Syekh Samban Nisidin kadang mau menggawi nang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Mudahan apa nang haram nang tagawi oleh kita diampuni oleh Allah Ta'ala semuanya. Karena kita mengakui bahwa kita ini manusia biasa, kita ini kadang taat, kadang maksiat. Itulah sifat kita. Kadang menggawi ibadah, kadang menggawi dosa. Dan mengakalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah.
Sidin ini senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada mau tertinggal ibadah, makanya wali kada ada sembahyang, beratan wali sembahyang. Nah, disinilah penting bagi kita. Belum sudah pernah sampaikan, bila inya kita ini menyambat orang wali, tupian ini ucapan kita dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Jangan mudah kita memandang si anu tu wali, jangan. Kecuali ada orang wali menyambat sidin wali. Kalau urusan umur jelas. Kenapa ulama dari wali dari Madinah, dari Mekah nyabasin wali, dari Tarik nyabasin wali, dari segala penjuru. Di sudahnya dari Indonesia. Almarhum Abah Anom nyabasidin autan ilmu dan nyabasidin wali, Guru Bangir nyabasidin wali. Kemudian lagi Kiai Hamid Pasuruan nyabasidin wali juga. Nah, jadi banyak banget wali namanya nyabasidin wali, tapi mau kita jangan mudah si anu wali kan hati-hati aja. Kita kada tahu wali atau kada penanggung beneran. Pas kada wali bertanggung jawab dengan kita. Makanya kada mudah kita menakar wali, kecuali ada wali penyabasin wali kita nyabasin wali juga. Wali itu pada gampangan bahasa kitanya orang yang dicintai oleh Allah. Waliullah orang yang dicintai oleh Allah. Makanya ulama supaya jangan sampai kita ini mudah tertipu dengan informasi si anu wali, makanya ulama madahkan ciri-ciri wali. Ciri-ciri wali itu yang pertama pasti alim. Wali kadang-kadang ada alimnya. Bila ada alim, dia dimakan oleh Allah Ta'ala, hanya diangkat jadi wali, diberi ilmu laduni oleh Allah Ta'ala. Yang kedua, wali itu kada tapi banyak pandil. Yang kedua banyak desa. Yang ketiga, wali itu nya karena mau membalas sidin apabila sidin disakiti orang. Yang keempat, wali itu kadang mau menyambati orang. Itu wali kadang menyambati orang. Kemudian hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya, hingga daripada yang halal sekalipun. Nah, jangankan yang haram, yang halal aja sidin berjaga benar. Artinya kadang melampiaskan hawa nafsu. Dan tiada tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit juga. Wali itu bila malam beribadah, bila malam tuh asyik lawan Allah Ta'ala. Mun kita nebian hendak mendapatkan keistimewaan di sisi Allah, maka gawilah ibadah-ibadah yang sulit, yang berat. Apa ibadah yang berat? Di antaranya sembahyang malam. Wali itu kan bagus guringan. Mun kita guring kita ya paling kadang bangun kita sekumat barang kita, walaupun sembahyang cuma 2 rakaat aja, habis itu guring pulang enak, bangun sebelum subuh pulang atau pas orang ada, maka itu termasuk kita mengambil bahagian daripada bagian bubuhan wali. Artinya kita menggawi amalan yang diamalkan oleh bubuhan waliullah ta'ala. Dan orang-orang nama soleh itu pian dasar meninggal itu nyaman, mau hasilin nyaman, dilihat nyaman. Orang-orang soleh, orang-orang waktu juga ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada guring silin malam sedikit juga, mungkin dan kebanyakan guring. Kadang habis subuh guring, habis subuh guring, anak zuhur guring, habis zuhur guring, anak asar guring, habis maghrib guring, di majelis tapi tidak apa-apa ya. Belum sudah sering sampaikan, biar terguring di majelis terus tetap dosa diampuni. Makanya terus terang aja, mun pian tuh uyung awak. Kadang bapak di majelis guring yang penting tuh bujuran. Nya pian nih ada nang begawi berat siang, apalagi pian di majelis untuk kan kisah. Bila sin datang nih, mah guru ya awak ulun aja. Sakitan nah kenapa julun? Maangkati anu jasin alat-alat olahraga tuh dah. Satu kontainer jasidin, oh mah wadatnya jasidin, uyuh awak nah jasidin tuh biar lintuk paham uyuh orang awak. Apalagi mohon maaf ibu-ibu nang ulah wadah ya pian. Ulah wadah itu tengah malam bangun.
malam bangun, makanya orang ada majelis, besi majelis itu lah nang berisukan tuh sekitar jam 10 mulai ada majelis tuh. Ada nang ulun babaya yang berisi 5 menit sini sudah lintukin anak. Ulun tak kuning, pian apa gawian, mulah wadai sih jam berapa bangun, jam 2 jam 3 sampai subuh kada guring lagi tuh, sampai pejul, sampai habis wadai ke majelis, waya apa guring, pas di majelis tuh nyaman sih dia, pandangan ceramah merasa nyanyi ya kan. Makanya ujuran tuh urun kada saring bila ada di majelis guring, urun paham orang uyuh tuh paling nyaman. Makanya sebelum ulun ke Samarinda, ulun tuh masih majelis di kampung di rumah nenek itulah, masih majelis itu ulun hanyar bermula itu separuh jemaah teguringan, separuh jemaah itu teguringan ujuran tuh lihat, kayaknya kenapa? Karena rata-rata pegawai bahuma berataan, orang uyuh orang kadang guring siangnya orang bahuma tuh, pahumaan mulai beisukan tuh di pahumaan, sembahyang di pahumaan, di sawah, uyuhnya gawian sidin tuh. Nah makanya orang maklum aja, maka orang di kampung impian kamai sudah datang lambat pulang. Ini bila habis isya itu orang makanan dulu, habis makanan berkuan pulang. Pakai saat jam 9 hanya datangan jam 9 itu hanya datangan, mulai iya hanya 5-10 menit lah ya. Itu padahal nggak sadar, ada tamu apa ini sih. Tapi yang penting hadir. Nah itu bang, jadi ke majelis ilmu nih biar yang penting hadir walaupun tak guring bujur. Ada apa-apa? Anu aku supah nih teman kali bang. Bujuran. Yang penting karena bila kailan ada pandangan lah guring pulang. Kailan ada pandangan sedikit masuk guring pulang. Ada ya. Yang bujuran biar guring di majelis itu tetap dosa diampuni oleh Allah. Dan berkat di majelis itulah ada gampangan berkat di majelis. Nah jadi sidin malam hari itu guring sedikit aja, setumat aja. Nah makanya kita ini bila sudah diberi umur oleh Allah Ta'ala lebih daripada 50, maka biasanya guring malam itu tak kurang itu sudah. Kenapa jadi tak kurang? Karena Allah Ta'ala hendak menyuruh kita ini beribadah. Kadang orang tua itu nggak bisa berataan sekali aja lah. Bilanya jam 2 itu terbangun sudah. Kada teguring arwah nenek udah berkisah. Aku nih bila sudah jam 2 bangun tuh kada mau teguring lagi sampai subuh. Jadi pada aku jasidin menjongkong seorang aku sembahyang jasidin. Lawan nenek ulun tuh pian sidin ke majelis tuh rajinan arwah tuh. Arwah nenek tuh ke majelis rajinan. Majelis tuh anggap aja dari sini ke lampu merah sejam habis sidin berjalan sampai. Kenapa? Karena sidin tuh bungkuk tuh benar. Pakai jalan sepeda motor nek kada aja sampai jalan aja kena memandak sini jalan pulang memandak pulang sini sampai sini meninggal tuh tujuh majelis taklim sini. Panjang mau umur sini tuh cucu sini si cucu sudah jangan meninggal yang cucu sini si cucu gigi sini 9 bila kada ada himpan kada ada pakai gigi palsu kada pernah juga sih gigi belum lihat udul aja di tangan aja sih di tangan aja. Kalau bisa bersihkan aku ya sidin di tangannya yang lain, tapi gigi sidin kuat sidin. Sampai ke Tuhan tuh sidin, anu kada ada perubahan. Kalau air lali, lali kepikun ada. Peringatan sidin, lawan menang bersuara pinandu mata udah beda lagi sidin lah. Apa tuh juga bila dikisahin sidin. Apa amalan sidin puasa Nabi Daud pun harus benar sidin berapa tahun melakukan sehari puasa, sehari kada, sehari puasa, sehari kada. Mun kita sehari kada artinya banyak kadatnya kita minta. Apalagi musim undangan ya sudah kok. Balik lagi. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur, artinya membaca amalan-amalan. Jadi sidin bilainya sampai waktu sahur, artinya paraknya sudah nih menjelang subuh nih, maka sidin amalan baca ratib sahur. Kalau tengah malam bangun tuh sudahnya sidin lagi kekanakan mulai belum balik sidin nggak itu sudah. Nah jadi sidin amalan ada kita bila bangun anak subuh belum lagi waktu subuh menunggu subuh melihat
HP. Oh siapa nih nama WA tadi nih, malam aku langsung ngulik. Oh juga tuh ada Acil Inur, ada Acil Irus, ada Acil Ijum, ada Acil Ida. Oh ya itu main di HP, sampaikan orang agan nyara anak HP. Ada sini ada bak amalan. Nah makanya kita ini mun kawa itulah ada amalan yang rutin kita amalkan, jangan sampai putus. Paling kada karena kita ini berataan pacang meninggal dunia berataan, maka harus ada amalan kita pegangan supaya husnul khatimah itu wajib ada. Walaupun biar sedikit aja, tapi istiqomah rutin dibaca tiap hari. Yang penting ada amalan kita supaya husnul khatimah. Tapi yang paling berpengaruh orang nih husnul khatimah atau kadanya adalah pertama masalah sembahyangnya ya. Yang kedua masalah hatinya. Nyalawan orang nih nah bilanya buruk sangka kada bakalan kawak husnul khatimah. Tapi bilanya di hati itu baik sangka terus, maka insya Allah husnul khatimah. Nah, karena melihat orang kada tapi begawi tapi potongan berduit baik sangka aja sih dia. Mungkin sih ada bisnis online kah. Nah jangan buruk sangka. Kalau di sini gawian berduit ya uyul sakoyan. Itu buruk sangka kepada boleh. Kita kau aja jalur baik sangka walaupun salah tetap pahala pun baik sangkanya. Muninya buruk sangka walaupun jujur tetap kada baik. Nah, baik sangka aja. Baik sangka terus. Nah, kita kayaknya bila ada orang kada tapi keluar rumah di hati kita mungkin orang beramalan benar, beriman benar orang beramalan. Pokoknya apakah yang kita lihat hati kita baik sangka. Ada kita nih berjalan berhubungan lawan orang kita kurengi, orang kada tak kurengi baik sangka aja. Mungkin mata orang lagi kawur. Karena ulun mengalami kayak itu. Ulun ini tamu ibu-ibu jemaah ulun tuh berapa kali ulun kurengi kita tak kurengi. Ketamuan apa kabar Bu? Baik Jasidin, aku nih Sidin sudah berapa bulan ini mataku kawur benar. Ada kawur. Kita memburuk sangat sombongnya Sidin. Nah kayak itu kalau tuh. Nah, makanya kita bila ketemuan orang tuh orang kan tak boleh anggap aja mungkin Sidin kada melihat. Atau bisa juga pikiran ke lain. Kadang kita melihat di muka orang, tapi pikiran ke lain, kada sadar kita orang kita kurang bisa begitu tuh. Kita pikiran ke lain, cakanya lelakian nih, pikiran nih mencari pelawak mau unjuk di mana nama matukannya. Pikiran nih, ada kalau mau uri kada tak kurang sih dia. Karena pikiran sih dia cuma kukuyo naga-naga aja memikirkan sih dia. Nah, bisa loh kayak itu tuh. Nah makanya baik sangka untuk amalan membayar husnul khatimah. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Nah jadi Syekh Salman ini ketujuh berjamaah. Malaikat Jibril itu pian kehendakan jadi manusia. Bujur-bujur kehendakan jadi manusia. Padahal malaikat nang mulia, nang membawa wahyu kepada para nabi sampai kepada Nabi kita Muhammad SAW. Apa yang menyebabkan malaikat Jibril karena akan jadi manusia? Nang paling nomor satunya 7 perkara yang menyebabkan Jibril nanti manusia. Nang paling pertama adalah as-shalawatul khamsi ma'al imam, karena hendak sembahyang berjamaah 5 waktu lawan imam. Artinya Jibril ini tahu sembahyang berjamaah itu pada kegampangan. Maka Jibril karena akan jadi manusia. Yang kedua yang menyebabkan Jibril karena manusia itu wa mujalasatul ulama, anak duduk di majlis ulama, anak duduk di majlis ilmu. Artinya ketika kita menggawi gawian yang dikatujui oleh malaikat Jibril yaitu duduk di majlis ilmu, maka berarti di situ ada rahasia-rahasia yang kita kadang ketahui. Nang kita kadang dilihatkan oleh Allah Ta'ala berapa malaikat nang mengiringi orang nang hadir ke majlis ilmu. Kehendakan jadi manusia karena hendak hadir di majlis ilmu. Kita untung dipilih oleh Allah Ta'ala kawah hadir di majlis ilmu. Balik. Nah jadi sembahyang berjamaah, lalu beramalan sampai zidinina, lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Sampai terbit matahari simba amalan. Makanya biar orang nama amalakan beramalan habis subuh sampai terbit matahari, maksudnya sampai sembahyang isya. Itu biar rezekinya datangan alahan pada orang yang merantau ke jauh rezekinya. Tapi hari-hari dia melakukan
Tapi ngalih bang, mau ibu-ibu berat bang. Kenapa? Ibu-ibu biasanya mau urusi anak sekolah, mau ulah sarapan. Nah, apalagi nang laki ini kan tujuh nasi goreng, laki basung apa sungsung untuk begawi, lalu sungsung menyiapkan diri bismillah subuh langsung nyangkan nasi, nah, menyiapkan teh, wadai, laki ini kan tujuh lempeng diulah kan. Nah, itu jadi ibu paling ada dalam seminggu itu misalnya di majelis kan pas ada kuliah subuh hadir awal kita mamalakan tuh sampai sembahyang isyarak tuh karena kuliah subuh itu rata-rata untungnya pas waktu isyarak biasanya adalah nah habis kuliah subuh tuh langsung sampai yang isyarak maka mendapatkan pahala haji dan umrah sempurna. Tiga kali Nabi mengatakan sempurna maksudnya ada kalah kalau orang berhaji ke Makkah Madinah tujulah. Nah, jadi kita nanti berpahala haji gitu dan supaya ada catatan haji di buku catatan amalan kita maka bilanya habis subuh tuh sekali-sekali jangan berangkat benar. Nah, barangnya seminggu sekali ya kita latih dulu lah. Habis sembahyang jangan berangkat sampai sembahyang isyarak. Hanya sembahyang habis itu ya berangkat. Manakala terbit matahari kira-kira segala maka bangkit dari sembahyang sunatul isyraknya kalau 2 rakaat dan apabila sampai seperempat hari maka bangkit dari sembahyang sunatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat dan yang terafdal itu 8 rakaat. Jadi bubuhan wali itu kadang meninggalkan sembahyang duha. Pun kita nih pun kawa dalam sehari ini 2 rakaat barang sembahyang duha karena kelebihannya bukan hanya di dunia tapi sampai ke akhirat. Orang yang sembahyang duha di samping rezekinya lancar, urusannya dimudahkan oleh Allah, karena masuk surga melalui pintu yang khusus bagi orang-orang yang mengerjakan sholat duha. Ngarannya pintu itu dasar masuk ke surga itu babu duha, ngarannya pintu duha. Nah ini pintu hanya dimasuki oleh orang-orang yang katujuh sembahyang duha. Mudah-mudahan kau mengamalkan berataan kita dan mudah-mudahan kita tambah umur, tambah kuat ibadah kepada Allah Ta'ala dan tambah kawat kita mengurangi maksiat kepada Allah dan mudah-mudahan kada dimatikan kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ala hadini yang ala gulina dan salawat hadirat Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innu qulubuhum wa bi dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha
إلا الله لا إله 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 إلا الله الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وجعلنا مسلمين ومسلمات ومؤمنين ومؤمنات بالأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا يا مولانا من أهلك الذاكرين ومن عملك الشاكرين على قضيك وقضيك وقدرك من الصابرين ومن الحلال مرزقنا وعن الحرام وصومنا بالجنان والنعيم وعن النيران وبعيد وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين ردنا الله إليك ردنا الله إليك مردا جميلا ردنا الله إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا بسائر الحلال والعند الموت ولا قبله ولا بعده كيد من السلف واجبرنا اللهم عن كراتنا هذه وغيرها سبب جزنا واجرنك عظيم وتقبلها منا بفضلك وكرمك وقبلك سنة جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب وقرنا وقبلنا وقبلنا وزيادنا وشربنا بالاكرم صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أبيه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم عليه وعليهم أجمعين وعلى آله وصحبه والكرامة وتابعين بالتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها ونبسببهم على التقوى ومن قرأناها وصلنا نجريهم وجهد من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح ضاجهم وقربهم أمة المسلمين كافة عامة من لهم زائر من لا ذاكر لهم وهم برحمتك واسكنه وإياهم ببصره جنتك ومعك رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر لسانا واقبل اعتذارا واختم الصلاة عملنا وعلمنا ونرسل جميع توفانا عن ضرات نورتهم اللهم في غفلة لا تأخذنا على كرام الآخرة كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله أهل عليها يا حي ومت عليها يا ممد وبعثنا عليها من قبورنا يا باعث وضعنا ورفعنا بها يا من لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وإلى أرواح آبائهم وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي ووليا بالله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها إنما كان وبينك بعلمك وأرواحهم يا مولانا يا رب العالمين إلى أرواح سادتنا أهل المعنى وشفاك والباقي وأنت المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم مغفرا من غفار نيرا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم الشفاعة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا مولانا يا مجيب يا حاضرا رياض توصلنا إليك بالحبيب رب حاجاتنا وحاجات المسلمين القريب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب